Simon, serving. Chance po para sa Solid Heroes. Here. Binigay sa 4 pumalo. Nag-win. Art, naman. Over. Big by time. Binagay sa 3 pumalo. Belen. Over. Art. Sunod sa 2. Sunod kay Belen pumalo. Check ball. Sunod sa 2. Berry. Chance ball para sa Solid Heroes. Big. Sunod sa 3 pumalo. Hero. Number 5. Termon, serving. Termon, serving. Serving, chop. Serving, Corazon. Belen, Panalo, Dick. Lifting, ang tamang nila. Serving Belen. Nakuha ng libero. Sunod kay AJ. Over. Sunod sa 4 pumalo. Deepen Erwin. Chance ball para sa Chava. Sunod sa open. Over. Tachi. Tachi kitak siya. 7. Serving, Hipólito. Di. 4 pangkalo. Siyempre. Bakit na ba? Service. Inside. Sabi ng lines na. Service ace, don't check. Check, service. Ramos, serving. Nice by Ramos. Service, Ramos. Not over. Serving. Deep by Ramos. Sunod kay Berry pumalo. Art, sunod sa East. Ramos. Sunod kay Kai. Nice, kabahan. Carlos, serving.
Service, error. Kai serving. Serving. Service. Sunod sa 4, pumalo. On. Serving. Dragon. Nakuha ni Libero. Ganyan pumalo. Sinet kay Kirby pumalo. Second. Sinet sa dos. Nakuha. Over. Here. Sinet sa open. Over na Libero. Over by Barosa. Ay. Sinet sa Belen. Serve. All right. Service. Receive by Ramos. Sinet sa open. Baby, pamalo. Right over. Service number 80. Nakuha na Libero. Here, sinet sa open. Very pumalo. Ay, sinet sa open. Drop ball. Nakuha ni Berby. Drop ball din. Ay, Belen pumalo. Service, field. Over. In-over niya. Heel. Sinet sa over. Chance ball para sa Chaba. Sinet sa open. Dito Romero. Sinet ni Kai. Over. Bilan ulit. Outside. Turn on, serving. What a service is, but turn on. Service, turn on. Chance ball ng Solid Heroes. Sinet kay Gear, pumalo. Sinet kay Belen, over. Set by up. Outside. Score 11-12 in favor of Solid Heroes. Serving, third ball.
Serving, Art. Short ball. What is the first ace by Art? Serving, Art. Outside. Serving, Coraza. Stand. Crossing. Crossing. 13.3. Serving, Coraza. Nadim. Direct. Chance ball para sa Solid Heroes. What a set! Cartualo! Here, the Regalo! Ponito, number 5. Coranda, serving. Chance ball? Ayun lang. Drop ball. Belen serving. AJ Papalo. Check ball. Hipolito serving. What a serve. Sinet sa 4. Drop ball. Sinet sa open kay drop ball. Art. Sinet sa open. Art. Sinet sa 4. Puwalo. Outside. Score is 70.8 in favor of Solid Heroes. Serving, Hipolito. Outside. Timeout, Saba. Shout out sa coach na Hopkins dyan. Very good kayo naman. Grabe coach yun. Ang aming batid. Dante na hockey. Ayun, dyan na si Are. Andiyan na si Are, nakaka. Serving, Hipolito. Service. Outside. Serving. Sinet sa 4, AJ. Service, Shaba. Serving by Chance. Chance service.
Service, check. AJ Pumalo. Cement sa open. Good. Chance ball ng Chama. And over. Net. Service check. Big. Cement kay Kai Pumalo. Check ball. Serving Ramos. Ramos serving. Service error. Serving Chama. Over by Ramos. Cement kay Art sa open. One ball. Chance ball para sa Solid Heroes. Chance ball ng Chama. Outside. Serving Chama. Score natin all 21. Sais. Lamakan ng isang Chama. Service Chama. Kai Pumalo. Check ball. Serving. Chance ball ng Solid Heroes. Cement sa patrong Luana. Chance ball ulit ng Solid Heroes. Cement sa open, Derby. Nakuha. Cement sa open, Pumalo. Dita Lucy. Cement kay Derby Pumalo. Time out, Chama. Lucy serving. Cement sa open, Pumalo. Check ball. Drop ball ng Carmon. Pinalik sa open. 22-24. Last 22. Serving Lucy. Cement sa open, Pumalo. Set. Very Pumalo. Chance ball ng Solid Heroes.
Gigbay-gay, Bernie pamalo ulit. Binalik. Sinet sa 4. Solid Heroes win. Score 22-25. Okay lang.